Wah, ada kera di atas ya. Ini hutan yang terbengkalai ini, guys. Jarang orang jamah di sini nih. Banyak juga kera di sini. Kalau sapi bedanya di Bali gitu, guys. Gak ada tali yang untuk pengikatnya. Jadi mereka jalan sendiri, cari rumput sendiri. Kadang meskipun gak ada rumput, dia makan seadanya, guys. Makan dedaunan gini, guys, di sini, guys. Nah, udah sampai nih, guys, di tempat di satu hutan kecil yang lokasinya nggak jauh juga sih dari proyek ini. Banyak ranting juga. Kemarin sih pas video sebelumnya banyak, guys, saya lewat sini kera-kera itu banyak. Cuman sekarang dia pada gak ada. Kalau pas keluar dia minta ini makan sama orang-orang sekitar. Teman-teman pada bawa bambu kecil nih, takut ada apa-apa katanya jalan. Oh iya, guys, ini ketika temanku melempar batu, secara tidak sengaja tiba-tiba ada lemparan batu juga, guys. Nggak tahu datangnya dari mana ini. Sampai temanku sakit tuh dadanya. Mana apa? Dicari di mana-mana, area sekitar juga gak ada orang. Iya, iya Daud. Lemparin batu nih teman-teman. Tapi nggak sengaja lewat di jalan yang sempit barusan. Ini ada satu jalan kecil ini, guys. Tapi kita belum tahu ini jalurnya kemana. Ntar lagi aku mau jalan ke sisi sebelah ini, sebelah kiri, sebelah kanan, guys, kalau dari barusan yang kita lewati. Ini mereka pada sibuk ini, kayaknya ada burung katanya. aja. Iya bener.
Aku ni orang kolor tu. Cak unyin. Pada lebun dah tak? Jok. Tuh bisa dilihat teman. Galan. Temanku ngeliatin apa tuh? Galan ya, Bang. Hah? Galan lo. Ini Bu gila. Ya, ada lang. Ayah. Satu dia. Yo. Kertas, enggak. Apa itu? Kertasan. Apa buat lebun buat? Lebunan. Kertas enggak. Punya bisa. Kalau ini nggak pakai baju ke sini bisa gatal-gatal guys, soalnya ini lebih banyak ranting di sini kayak gini. Juga ada kloset yang udah terbengkalai atau nggak dipakai ini. Sengaja dibuang sama ini, sama orang hotel kayaknya. Guys, yang jatuh tadi guys, temenku nemuin ini, cuman nggak ada isinya tuh. Sangkar burung baru buat kayaknya. Oke, lanjut. Nah, juga ada kotoran sapi nih guys. Aduh. Capek. Apa? Lebun. Iya bud. Apa lebun? Terima yo. Jalan noros anu. Iya, yang punya ular masak sapi aja jalan. Nah, tebingnya mana ya? Pajok, mana jok? Boleh jalan nggak jok? Iya buru nu atau mau ya? Oh, oleh ini juga oleh mau. Yuk. Wajib penong. Cukup mau. Engkau anjing ni yang sedang lagi ya? Kowe no endi le? Aku ada di tengah hutan. Aduh. Ya lah, aku gini. Laju lombong jok. Laju lombong. Ma. Iya. Masa nemuin apa bro? Beleng. Ini nak par, sudah enggak ada kan? Iya yo. Ay terus mandi was. Lima, tasik. Iya. Kita tasik deh, sari. Ya. Lima. Kalau dengar-dengar kita kalau bawa burung ini ya, kicau dari Bali, seandainya atau ilegal ya maksudnya ya, dibawa ke Jawa susah guys atau sulit. Kita kan masih dihadang sama polisi-polisi di perbatasan di Gilimanuk gitu. Terima jok.
Desa ke atas, desa apa ya? Tasik boleh? Atas sana mah. Betul lah mandi kan? Iya. Abang teng orang ini. Kawang. Kawang berukai. Di kawang berukai. Ini mana? Desa orangnya. Mengalami kendala nih. Jalannya bener-bener banyak ranting di sini. Lumayan guys. Ini kayaknya jalan sapi ya, atau apa namanya? Apa biasa tuh? Apa? Celeng. Celeng. Babi hutan. Babi hutan ya, babi hutan. Kayak gini jalannya. Oh banyak lah ya. Bila sudah lah latihan. Kita harus menunduk. Jalannya sempit bener guys. Aduh. Aduh. Lumayan. Ini ada buah atau pohon? Buah apa, Bot? Juwet. Iya, juwet. Kalau dari desa sini juwet. Ini guys, ya guys. Oh, ini guys. Nah, lumayan, tapi masih warna agak hitamnya kurang, agak merah ini. Tengah ya. Put, polong, Put. Put. Polong. Ayo. Ayo, polong wih lah. Aman ya. Polong. Itu apa nih? Ah, sini ada topi. Iya, sah di kanan dia. Tetas saya. Iya, roh, ajar kap. Polong, Jong. Oh, banyak wak. Mayu. Ayo. Ayo bede yuk. Yuk. Engkau nekuk lampi ya. Tapi anu ya, banyak anon. Ada kitaan nih. Kelambi apa? Lampi hilang kok. Berenah. Biru. Belajar lengah. Aja. Oh. Ada ngonceleng dia. Di mana ada Jok? Jok. Oh iya, Jok. Iya, Jok. Iya, Jok. Bebe. Ini ada buah juwet ya, guys. Menurut aku juwet ya. Kalau buat kalian nggak tahu namanya ini apa. Nih. Kalau di desa kalian saya nggak tahu ya. Ini kan kanan Nah, di ini. pantai yuk. Begini. Ya. Ini guys, ini guys. Nah, guys. Tadi udah ini. Ayo ya. Ini lang ada inak walan kajun ngaruh kap. Yes. Lihat. Ya. Manis dikit, asem. Mantap jiwa. Tuh teman-teman mau naik mah. Temanku jatuh guys. Dia naikin salah sih, kayunya kecil, bukan yang besar kayak gini. Iya ya. Kata temanku bilis sama dengan semut. Monyet ya.
Berarti dia nak tenda dari anu gitu. Mentak gitu. Tak intarin na ada gudus banyak tadi mati ya. Ojok na ojok. Ini dia buku. Ada apa lah? Belum. Kalau baru sih bu. Apa Bek? Licit. Ya Bek. Lumayan buat olahraga. Tuh guys, temanku udah nyampe atas guys. Dia mau ngambil buah yang tadi tuh, juet. Nih, gue perbesar nih. Tuh. Persis kayak keraya guys. Guys, minyak bilis ya guys. Minyak ya? Parah deh. Betul lagi bu. Bedan tak kalah, Bud. Iya Joko. Kata teman sebagian di sini udah banyak yang dimakan sama ini, sama kera buahnya. Jadi yang di atas tinggal dikit. Kalau yang di bawah tadi masih banyak. Kalau yang di sini masih banyak. Di atas bukan gerah. Panggerah. Nah, kalau yang atas sudah banyak yang diambil sama keranya, dimakan. Yang ini hutan ada juga guys, tapi aku kurang tahu nih kalau ini untuk tempat apa di sini. Ini ada tulisannya, misi Pura Batu Belik Sawangan, misi permisi. Itu guys dalamnya guys. Dah, aku agak takut di sini. Yuk. Ini kita mau turun guys. Di hutan tadi deket sekali atau ini termasuk tepi ya di pinggir pantai ini. Kita mau turun juga. Jalannya lumayan tuh guys. Terjang turunnya ke bawah. Terima kasih guys sudah nonton video aku. Tonton terus ya selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan komennya. Terima kasih.